Инна Ҳашба 2007 шықәса раахыс ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредактор хадас дыҟан. Лара аус ахьылуаз ауада ашә аартуп. Лҩызцәа ражәақәа рыла, Инна Ҳашба ааигәанӡа есымша аусура даауан, аха лымч амырхеит лцәа иалаз ачымазара бааԥсы. Максим Горки ихьӡ зху Аҟәатәи апедагогикатә институт афилологиатә факультет аҟны лҵара анахлыркәша ашьҭахь, Инна Ҳашба аус луан зны агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» акорреспондентс, ашәҟәҭыжьырҭа аредакторс, ажурнал «Алашара» аҟәша аиҳабыс. Дыҟан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература-мемориалтә музеи адиректорс, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алитфонд аиҳабыс. Аха лара лыԥсҭазаара зегьы алитература иазкын, ажәа дазҟазан, лбызшәа цқьан. Ҳпоет хазына Инна Ҳашԥҳа дҳацәцеит. Макьана ара дыҟоуп, лыԥсара иҟоуп, аха лара дҳацәцеит. Лара аԥсуа бызшәа азыҳәан, аԥсуа литература азыҳәан, аԥсуа поезиа азыҳәан даараӡа иагәҭылсоу, даараӡа иҵәатәышьа ыҟоу поетуп. Инна Ҳашԥҳа даныхәыҷыз инаркны амца лыцран, убри лшьа амца шацраз, убри иахьанӡа иаалгеит. Лара лажәақәа аханатә инаркны даараӡа иссирыз, ихааз, иԥшӡаз ажәақәа лҳәон, урҭ ажәақәа мҵырԥаауан, иашәахон, даараӡа ирацәоуп. Инна лажәеинраалақәа ирылху ашәақәа даараӡа ирацәоуп иахьа. Лыжәлар дрылагылан, иахьгылаз дгылан, урҭ рхьыԥшымра дацын, риааира дацын, реибашьра дацын, рныҳәақәагьы дрыцын. Иахьеи уахеи дзызхәыцуаз, Аԥсны лахьынҵа анаҩсгьы лывараҿ игылаз, лҭаацәа роума, лҩызцәа роума, зегьы лара гәаҟрас илыман, зегьы лара дрызхәыцуан, зегьы лара дрышьҭан. Инна Ҳашба акьыԥхь ашҟа дцәырҵит раԥхьаӡа 1972 шықәса рзы. Лара лажәеинраалақәеи лочеркқәеи ркьыԥхьхьан алитературатә журналқәеи агазеҭқәеи рдаҟьақәа рҟны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан «Литературная газета». Лышәҟәқәа акы «Мца акәаша» ахьӡуп, акы «Хшәа-ӡшәа» ахьӡуп, аҵыхәтәантәи иахьӡуп «Аԥсыраӡа». Убырҭ убасҟак имашәырӡам дара, «Амца акәаша» убри амца илыцраз, лара есымша дматанеиуан, лара есымша илҳәоз ус баша иҭацәыз ажәак лымҳәаӡеит. Убри иахьынӡалызҳәоз, убри аҩаӡараҿы днеиуан лара шьаҿа-шьаҿа, нас «Хшәа-ӡшәаҿы» убасҟак еизакны, убасҟак еидкылан илҳәон ажәақәа, иџьоушьартә, аха убрагьы даанымгылаӡеит. Иара «Хшәа-ӡшәаҿы» убыс иҟоуп лажәақәа, абри аԥсуа литератураҿы, аԥсуа поезиаҿы иҟамыз хырхарҭак ылылгеит лара, даныӷәӷәаха уаҩы дылмыхәо дыӷәӷәахеит, убасҟак дҳаракхеит. Абри аԥсуа бызшәа ҟазшьас иамоу абри ажәақәа еидҵаны ажәа ҿыцқәа рылымҵуеи, нас ахшыҩҵак ҿыц аԥырҵарц азыҳәан, Инна убри даараӡа ицәырылгеит, лара лҿы хырхарҭаны иҟан, убри налыгӡеит лара. Инна Никәала-иԥҳа Ҳашба ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредактор хадас аусура даналага инаркны, иара аҵаки асахьақәеи рҽырԥсахит. Иҟалеит еиҵбыратәи аклассқәа рҿы аҵара зҵоз акыр ирзааигәаны. Инна Ҳашба лҩымҭақәа еидызкылоз ашәҟәқәа ҭыҵхьан, лара лыԥсадгьыл дапатриотын, илҳәаз ҳәан, лажәа дахыԥомызт. Инна Ҳашба аԥсуа сахьаркыратә литература аҩаӡара ашьҭыхраҿы, мамзаргьы даҽа уск аҟны лылшамҭақәа рзы ҳамҭак аиура дазыԥшӡамызт. Илуаз, иҟалҵоз зегьы лгәаҵа аҟынтә иаауан. Убас ауп ргәалашәараҿ дшаанхо лара дыздыруази лҩызцәеи аус лыцызуази зегьы. Даур Инаԥшьба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.